right? Right baby njani? Right nami. Yo. Wami. Ndingxamele le mini kanjani masambe ke? Hayi man baby andihambi. Awuhambi? Ndihambi. Hayi bobo sikanjani ba wami? Umama makekho right so ngimusha yethu. Wo. Kose nibalisele namajita ubuzana awuthela. Oh. So awuthela. Wo. Awuthela namhlanje. Yo. Hayi kodwa ke mntu wami kawuthi umama wakho akekho right ke nyani kakhulu unoyenza nawe. Oh. Okay. Sure. Baby? Ingathi awusafiki. Uthewe nsuthi ukhona qomba ngikwazi ngihlale endlini. Yani serious. Siwudala ndikhumbula. Yo awunofika kumntu. Serious. Ewe. Uwakhani wethu ufike endlini yakho. Uniphathe la nto bendicela. Angawathulile. Wabe ndizonela kunemuntu kodwa. Hayi asazi khuleka. Ndithanda ngalo mntazana. Ndikuyibelanga ngikhaya. Khaya. Hey. Lomntu bethi umama uyagula ngoku sesimkhaya kum. Suka ndiyaya ikho le nto. Into engxaki yakho ngathi akulandela thina. Hayi mkhulu uyithathe rongo mna ndilandele nini hayi andililandeli kuba ndilandele nangothi gqiba dibana nathi ndiyancoma ndithi yo iyafanelana le couple. Hayi mkhuluwa hayi mani mkhuluwa into enzekayo bendifuna nje ndiboleke nje apha i-2 rand mani yayi 2 rand 2 rand yayi 2 rand 2 rand mkhuluwa hayi yo mhle umntu wakho mani kudala nestik. Bendifuna i-2 rand sisi. Anayi 2 rand. Oh yo. So go right no. Hayi yo ndigrand ukuva ndingathini ungabi grand clipper yonke. Okay so ngafaya. Awunayo enye sisi. Hayibo. Hayi mkhuluwa. Ufuna yena noba ufuna i-2 rand. Hayi Brian hayi yo. Ngosini man. Nihambe ka niyolala ngo. Yakho nangokulaya futhi. Hayi mkhuluwa nilale kakhe. Hayi yo. Yo. Oh so right. Shadi grand mkhuluwa di grand. Awusithi